Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озгани, Амшын Еиқәафымцамч адиректор хада Михаил Лагәуеи, Егрытәи афымца астанциа адиректорцәа рхеилак ахантәаҩы Леван Мебониеи аофистә хыбраҿы иаԥылеит, ирылацәажәеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа. Егрытәи афымца астанциа адиректорцәа рхеилак ахантәаҩы Леван Мебониа иазгәеиҭеит, ицо аусурақәа иазԥхьагәаҭаз аҿҳәара аасҭа ирласны ишхыркәшахо атәы. 30 апреля ночью на 1 мая станция будет в работе уже. Было запланировано закачка цемента больше миллион литров смеси. А у нас там уже получается 1 300 000. Да, больше сделали. Дополнительные работы, которые сейчас ведутся, мы что закончим всё успешно. Анаҩсан ҳамҩа хан Ажьырныҳәа аахыс аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьцо атоннель ахь. Атоннель аҩныҵҟа шҭарцәызгьы зегь акоуп, аӡы ҭатәан. Амҩа ахәҭак машьынала ҳанысит, ахәҭак шьапыла. Едет с нами, потом поделится с нами, потому что Атоннель аура 15 километр ыҟоуп. Аусурақәа цоит 3 километрак рҿы, еиҳаз ҭагылазаашьа уадаҩыз ааҭыԥк рҿы. Аӡы ахьацәцоз ихҟьаны афымцастанциа ицәыӡуан 280 миллион киловатт-сааҭ шықәсык. Аекономика министр Кристина Озгани Амшын Еиқәафымцамч адиректор хада Михаил Лагәуеи аусурақәа рымҩаԥысшьа гәарҭеит. Аҭыԥ аҿы аус руеит 800-ҩык инарзынаԥшуа. Тоннельк аиҭашьақәыргылара 8 миллион евро инареиҳаны иартуеит. Уажәазы 70% аусурақәа нагӡоуп. Аусура ԥынгылада имҩаԥысуеит ҳәа азгәеиҭеит Леван Мебониа. Мы осмотрели конечный участок, 13-й километр, 14-й, 15-й. Это участок самого высокого давления, это не самый проблематичный. Примерно на этом участке мы теряли около 40-45% всех протечек по всей длине туннеля. Ну, у нас есть надежда, что мы это минимум сократим на 40%, минимум. Пока трудно сказать, но результат будет обязательно. Араҟа имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анхыркәшаха ашьҭахь, афымцалашаратә системаҿы иҟоу ауадаҩрақәа жәпакы ӡбахоит ҳәа азгәеиҭеит Амшын Еиқәафымцамч анџьныр хада Ҭемыр Кациа. Даара аус дуқәа цоит, ҳҭалан иаҳбеит, ауаагьы рацәаӡаны аус руеит, афирмақәа рацәаны. Амза хәыҷык иҵегьы ирласны иалгап ҳәа ус ҳгәыӷуеит, амзак азыҳәан ус, маик азыҳәан иалгап ҳәа ҳгәыӷуеит, уи даара иҳахәоит ҳара. Нас аӡы цәцон ирацәаны, даара аус дуқәа цон. Иаарласны иалгоит, нас хәыҷык ҳаргьы ҳаԥсы еиваҳгап ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар Урыстәылантәи ауп ишҳауа зегьы афымцамч, нас ҳхы ҳалап ҳәа сгәыӷуеит. Абас ала, аиԥылараҿы излазгәаҭаз ала, Егрытәи афымцастанциа аусура иалагоит лаҵарамзак инаркны, ари ҩымчыбжьа раԥхьа иазԥхьагәаҭаз аҿҳәара аасҭа ирласны. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструкова, Аԥсуа телехәаԥшра.